saja? Haji. Izin. Mengikuti semua nih, aduh, aduh. Selamat pagi. Prank Bapak Guru. Aduh. Berat ini. Nah. Coba Jose, tetap ganteng. Iya, Pak Guru, pas pagi. Pak Guru nggak mau. Pak Guru. Selamat pagi, Bapak Ibu. Nah. Berteman dari Pak Guru. Selamat pagi. Selamat pagi. Morning ya, morning. Selamat pagi. Ibu. Selamat pagi. Salah. Aduh, ini kakak ini. Pagi. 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 Baik. Nah, tinggal di mana? Hah? Baru-baru deng, hah? Saya tidak tanya Fiji. Banyak ini dalam. Ada. Ya. Gerald. Pagi, Gerald. Eh, ada jabatan dari ibu. Nah. Tatawa dorang. Tatawa dorang, tatawa. Pagi. Tatawa. Kelas berapa, Dok? Kelas 3. Oh, pintar-pintar di kelas. Tuh, ya. Ini cuma pintar badan. Oh, video. Kalau yang masih kompol. Ah. Wah, jangan bilang lagi kalau Jose yang masih kompol. Bilang kita, bilang kita. Siapa yang masih kompol? Kita. Bukan. Pagi-pagi harus disentuh, Pak Guru. Tengah hari. Sebentar, jam berapa? Kira-kira mau kemarin dulu. Apa tuh kemarin dulu? Eh, ibu kayak begitu. Hah? Biar dulu, anak. Ya, Pak Guru, itu di belakang dulu. Iya, masih maju. Selamat pagi. Berbaris. Baris, baris sini. Baris sini. Baris, baris. Selamat pagi. Eh, adik dang. Eh. Kita. Baris, kita. Pagi, kakak. Selamat pagi, kakak-kakak. Bilang begitu. Selamat pagi, kakak-kakak. Selamat pagi. Ini kakak yang paling besar. Kakak Yansia. Eh, kita belum. Selamat pagi, Kakak Kevin. Selamat pagi, Kakak. Kevin, saya tidak biasa. Iya, bahaya. Maraju dia. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi, Kakak. Pagi, Kakak. Bunga, bunga. Selamat pagi. Selamat pagi. Pagi, Lita. Ini kakak yang ja tidor baru. Ada berapa penonton? Pagi. Ini kakak Yujin. Pas rubuh. Pagi. Ngeliatin terus kemana komen. Pagi. Kamu pakai lipstik. Orang katong di kelas biasa bagini so banyak orang. Dia semua apa, apa. Tiga, kan? Pagi, Kak. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Ini Kakak Leo. Halo, selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Ini Kakak Leo. Selamat pagi, Kakak Cindy. Pagi, Kakak Cindy. Selamat pagi. Terus? Saya ke sekolah. Tidak mandi-mandi. Kemarin saya pergi ke sekolah. Ini Kak Edward, juragan rambutan. Selamat pagi. Ini juragan kelapa. Juragan kelapa. Yang satu juragan cengkeh. Siap. Selamat pagi. Makan. Eh, semua dulu, semua dulu. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Salah. Salah. Main tarik, Pan. Iya. Selamat pagi. Selamat pagi. Ya, Pak Guru Febri. Selamat datang, Pak Guru Febri. Selamat pagi. Selamat pagi, Pak Guru Ferdi. Selamat pagi, Febri, selamat pagi. Datang ini ada bawa itu apa, bukti. Ini Kak sapa? Sapa depe nama? Sapa depe nama? Oke, benar sekali. Tadi belum bisa tahu, kan. Ini Kak sapa? Tebak depe nama. Oh, ini Kak sapa? Hei. Ini Kak sapa kira-kira? Natalia. Oh. Ini Kak sapa? Selamat pagi, Bu Koni. Selamat pagi. Selamat pagi. Iyo, ya, selamat pagi. Eh, bae-bae. Nggak boleh begitu. Tuh. Ini khusus.